Kek lai pandai berminyak air, licin juo tampak de urang. Allah tak kadir ka badan diri maoi. Jika dia tong buruak disabui, pasangan laki dia teh kudu bare joringan dan elo juo maoi. Hari ke hari maoi nanden tangguang jika disahabui kayonyo urang bapinggan ame bacawan perah bacawan nyopera bakasuan haba bakero galang badindiang kaco tarali gading tarali nyogadi kok dirayah ka badan diri, badanan sadang dilawi basah jo ombak gadang dan baka cimpu. Rasa yan bana yode ang badan sapantun coba pekusui musim pabilon kasalah sainyo banang salah say harilah sanjo lubu adikaru urang panjalo adenai sapantun coba pekusui musim papilo kasalah sainyo. Jika disahabui kayonyo urang bapinggan ame bacawan perah bacawan nyopera bakasuat ahaba bakero galang badindiang kaco tarali gading tarali nyogadi kok dirayah ka badan diri, badanan sadang dilawi basah jo ombak gadang dan baka cimpu. Rasa yan bana yode ang badan denai sapantun coba pekusui musim pabilong kasalah sainyo banang salah say harilah sanjo lubu adikaru urang panjalo adenai
pantun coba bekusun musim pabilo kasalah sainyo banang salah say harilah sanjo lupa dikaru urang panjalo